新横浜線と市営地下鉄線はお乗り換えです。新横浜を出ますと次は品川に停まります。 We will soon make a brief stop at Shin-Yokohama. Passengers going to the Yokohama, Sotetsu Shin-Yokohama, Tokyu Shin-Yokohama, and Municipal Subway lines, please change trains here at Shin-Yokohama. We will depart shortly after arriving at Shin-Yokohama, so please be ready to get off before the train stops. Thank you. ご乗車ありがとうございました。新横浜駅お出口は右側です。新横浜でお降りのお客様、車内にお忘れ物ございませんようお降りください。またお降りの際は足元にもご注意ください。ご乗車ありがとうございました。新横浜です。お出口は右側です。We will soon make a brief stop at 新横浜。The doors on the right side will open. Please adjust when you get to the train.